အားလုံးမင်္ဂလာပါဒီနေ့သင်ကြားမယ့်အကြောင်းအရာကတော့အားလုံးမင်္ဂလာပါဒီနေ့တင် hello အားလုံးမင်္ဂလာပါဒီနေ့တင် hello အဲ့တော့ဒီနေ့သင်ကြားမယ့်အကြောင်းအရာကတော့ IQI Technical College က General Electric Engineering ကိုသင်ကြားမှာဖြစ်တယ်Today's topic is General Engineering. So general engineering is today's topic. In the general engineering, we will talk you about the sustainability. Sustainability is a very important issue for the engineer because when you are designing any engineering job, in this case, you have to concern about the sustainability. You need to use all the two resources and your finance effectively to sustain your business or to sustain your production. This is the important aspect. ဒီနေ့သင်ကြားမှာတော့ general အထွေထွေ engineer ပညာအထွေထွေ engineer ပညာမှာဒီ sustainability ဆိုတာရေရှည်ခံနိုင်မှုအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာကိုသင်ကြားမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ခင်ဗျားတို့သင်ကြားတဲ့အခါမှာ engineer ထုတ်လုပ်ရေးလုပ်ငန်းပဲဖြစ်ဖြစ် engineer လုပ်ကိုင်ရေးလုပ်ငန်းပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီ sustainability ဆိုတာအရေးကြီးတဲ့အချက်ဖြစ်တယ် sustainability ဖြစ်တော့ပါနော်ဒီအဓိကကတော့ဗာလဲဆိုတော့သုံးနေတဲ့ပစ္စည်းတွေသုံးနေတဲ့ငွေကြေးတွေဒါတွေအကုန်လုံးကိုနော်ထိထိရောက်ရောက်နဲ့သုံးရဖို့လိုတယ်ဒါမှဒါဒီကိုယ့်ရဲ့စီးပွားရေးလုပ်ငန်းကဆိုရေရှည်ခံမှာဖြစ်တယ် So any engineering project or the engineering production sustainability is very important. You need to wisely utilize your resources and your finance so that your business can be operated for a long time. Otherwise, you will have to shut down the business. အဲ့တော့ခင်ဗျားတို့စီးပွားရေးလုပ်ငန်းတစ်ခုလုပ်တဲ့အခါမှာဝင်ငွေနဲ့ထွက်ငွေရအရေးကြီးတယ်ဝင်ငွေနဲ့ထွက်ငွေရသိများနေတယ်ဝင်ငွေရနေတယ်ဆိုရင်ဒီစီးပွားရေးလုပ်ငန်းရပ်ဆိုင်သွားမှာဖြစ်တယ်။ရောမလို့ဝင်ငွေထွက်ငွေနဲ့ထုတ်လုပ်မှုတွေကိုနော်စနစ်တကျနဲ့ချင့်ချိန်ပြီးတော့သုံးစွဲမှုကဒါ sustainability ဖြစ်တယ်။ So any engineering any business sustainability is important. You have to concern about your income and expense. If your expenses are much more than the income, your business will lose the money and you have to shut down the business. This is why when you are doing any business or any engineering production, you have to concern about the sustainability. In this case, you have to utilize
effectively utilizing of your two materials and the financial resources. In the meantime, you need to make the judgment over your income and expense. ရမလို့ကိုစီးပွားရေးလုပ်ငန်းတစ်ခုလုပ်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ဒီကိုဝင်ငွေနဲ့ထွက်ငွေတွေကိုစနစ်တကျအချိုးချပြီးတော့လုပ်ဖို့လိုတယ်လုပ်တဲ့အခါမှာเนาะဒီဝင်ငွေထွက်ငွေတွေကိုမှစနစ်တကျအချိုးချပြီးတော့မှစီးပွားရေးလုပ်ငန်းကိုရေရှည်ခံအောင်ပြုလုပ်ဖို့လိုတယ်ဒါပါလေ sustainability နဲ့ပတ်သက်တယ် The similar principle we apply here we are living on the world in this case we have to concern about the financial natural resources of the world also we need to concern about the world climate if water resources are included your mineral resources your water resources those are also important in the meantime you also have to concern about our world climate our world climate must provide the comfortable environment for the human being who are living on the world if your world climate is very extreme too hot or too cold we cannot live for a long time this is why we also need to concern about the sustainability for the whole world ကျွန်တော်တို့ကဒီကမ္ဘာမြေပေါ်မှာနေနေတာကမ္ဘာမြေနေတဲ့ဆိုရင်ကမ္ဘာမြေရဲ့เนาะတယံဇာတတွေကမ္ဘာမြေတစ်တော်တွေကမ္ဘာမြေရဲ့ယာတိဥတုတွေလည်းကျွန်တော်ကစဉ်းစားဖို့လိုတယ်ဒီယာတိဥတုတွေကတိတ်ပြီးတော့ပြင်းထန်နေတယ်တိတ်ပြီးတော့เนาะမကောင်းတော့ဘူးဆိုရင်ဘယ်လိုမှကျွန်တော်တို့ဒီကမ္ဘာမြေပေါ်ကနေလို့မရအောင်ဖြစ်မယ်ဒါကြောင့်မလို့ဒီကမ္ဘာမြေပေါ်မှာเนาะကမ္ဘာဝကိုလည်းစနစ်တကျထိန်းသိမ်းဖို့ပါဆိုရင်ဒါเนาะရေရှည်ခံနိုင်မှုဖြစ်တယ်ဒါကို sustainability ကိုခေါ်တယ် so this is the sustainability issue is not only apply for your own engineering or your business but also it need to be concerned over the whole world issue this is why we need to reduce any impact that can damage our environment. In the meantime, we need to set up the procedure to effectively utilizing our natural resources. Also, we need to concern about the appropriate planning and the issue regarding the preserving our natural resources. ရမလို့ကမ္ဘာပြည်ပေါ်ကနေနေတဲ့ပါဆိုရင်ကမ္ဘာမြေရဲ့เนาะဒီတဘာဝတရားစာတာဒီဒါတွေကိုမှစနစ်တကျထိန်းသိမ်းဖို့ပဲလိုတယ်အဲ့လိုထိန်းသိမ်းဖို့อ่ะဆိုရင်ဒါ sustainability နဲ့သက်ဆိုင်တယ် so this is why the sustainability is very important for the engineer as an engineer you need to concern about the environmental situation environment condition not only the profit for your own business but also how your production or your tax with adversely impact on the environment. This is also important. Therefore, every engineer must have the knowledge of sustainability. ရမလို့ engineer တယောက်အနေနဲ့အလုပ်တစ်ခုကိုလုပ်တဲ့အခါမှာဒီအလုပ်ကြောင့်မလို့ပတ်ဝန်းကျင်ကဘယ်လိုပျက်စီးသွားမယ်ဘယ်လိုယိုယွင်းသွားမယ်ဆိုတာလည်းကျွန်တော်တို့ကစဉ်းစားဖို့လိုတယ်အဲ့လိုစဉ်းစားဖို့အတွက်ကဆိုရင်ဒါ sustainability issue ကို engineer တိုင်းသိဖို့လိုတယ် This is why in my first beginning lesson I will talk about the sustainability issue ရမလို့ဒီကျွန်တော်ရဲ့ဒီ lesson မှာသင်ခန်းစာမှာဆိုရင်စစရင်ကျွန်တော်ပြောမှာဘာကိုပြောမလဲဆိုရင်ရေရှည်ခံနိုင်မှုဒီလမ်းစဉ်ကိုပြောမယ် so that in this case this class is not only for our Burmese people but also all the students around the world this is why I will be using both English and Myanmar explanation so that not only the Burmese students but also the international students can learn what I am talking about. ရမလို့ဒီသင်ခန်းစာမှာဆိုရင်ကျွန်တော်အနေနဲ့ဗမာနိုင်ငံကရှိတဲ့ကျောင်းသားတွေကိုမကဘူးကမ္ဘာမှာရှိတဲ့ကျောင်းသားတွေအတွက်ပါရည်ရွယ်တာဖြစ်တယ်။ရမလို့ဒီသင်ခန်းစာကိုအင်္ဂလိပ်လိုဗမာလိုပြောမှာဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်မလို့တခြားနိုင်ငံကကျောင်းသားတွေလည်းနားလည်ဖို့ဖြစ်တယ်။ So then I will share the slide how the lesson will be providing for today. ဒီ lesson နဲ့ပတ်သက်လို့ဒီနေ့ဘာတွေသင်မယ်ဆိုတာကိုဒါ share လုပ်မယ်
Firstly, we talk about the fossil fuels. The fossil fuels are those are with emitting the carbon dioxide. We are using the oil, so that those oils are compound of the carbon. Those carbons produce a carbon dioxide. That carbon dioxide can damage the environment because of the low carbon dioxide we destroy our environment. The heat produced by the wall cannot be emitted to the outside the area because of the low carbon dioxide gas. We call the greenhouse gas. Because of the greenhouse gas, the heat will not be emitted to the outside our atmosphere. Instead, they will be accumulated around the wall, so the water temperature will be increasing. This is for the greenhouse impact. ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဘာကိုပြောရမလဲကျွန်တော်တို့က fossil fuel ဆိုတော့သုံးတယ် fossil fuel ဆိုတာဘာလဲဆိုတော့ကာဗွန်ပါတဲ့ဒီเนาะရေနံတွေသဘာဝဓာတ်ငွေတွေဒါတွေကကာဗွန်ပါတယ်အဲ့ဒီကာဗွန်ပါတာကြောင့်မလို့ဒီကာဗွန်ကဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ကမ္ဘာမြေကထုတ်လွှတ်လိုက်တဲ့ဒီအပူတွေအားဆိုရင်အာကာသထဲကိုမသွားတော့ဘူးကမ္ဘာမြေတစ်လျှောက်မှာပဲသူကเนาะသူဖုံးလွှမ်းနေတယ်ဒါကြောင့်မလို့ဒီကမ္ဘာမြေကြီးကအပူချိန်တက်လာတာဖြစ်တယ် This is why we have to concern about the fossil fuel. Firstly, fossil fuels are finite resources. Secondly, we are interested in the security of the energy supply. And thirdly, it's a very probable that using the fossil fuel change the climate. The fossil fuel ဆိုတာဘာလဲဆိုတော့ကမ္ဘာမြေကနေထုတ်လိုက်တဲ့ကြောင်မီးသွေးတို့ရေနံတို့အဲ့ဒါတွေကဘာလဲဆို fossil fuel တွေအဲ့ဒီ fossil fuel တွေကဘာဖြစ်စေလဲဆိုတော့ကမ္ဘာမြေရဲ့အပူချိန်ကိုပြောင်းလဲစေနိုင်တယ်သူတို့ကကန့်သက်ချက်ရှိတယ်သူတို့ကနော်အတော်မတရှိတာမဟုတ်သူတို့ကကန့်သက်ချက်ရှိနေတယ်ကန့်သက်ချက်ရှိနေပြီးတော့မှနော်နောက်တစ်ခါဒီရှိတဲ့ဒီကြောင်မီးသွေးတို့ရေနံတို့ကလည်းပဲနော်ဒီကျွန်တော်တို့ကလျှက်စစ်ဒီကြောင်မီးသွေးကိုပါအသုံးပြုပြီးတော့လျှက်စစ်စက်ရုံတွေလုပ်တယ်ဆိုရင်သူတို့ကကန့်သက်ချက်ရှိတယ်အဲ့ဒီကန့်သက်ချက်ရှိတာကိုကျွန်တော်စဉ်းစားရမှာဖြစ်တယ်နောက်ချက်ကအဲ့ fossil fuel တွေကဘာလို့ဖြစ်စေလဲဆိုရင်ဒီ greenhouse gas တွေကိုလည်းပေါ်ထုတ်စေနိုင်တာဖြစ်တယ် So this is that we are talking about the fossil fuel. So the fossil fuel causing the burning the carbon dioxide concentration to rise. ဒါမှမဟုတ်ဒီမှာရှိတဲ့ဒီလို fossil fuel တွေကြောင့်မလို့ဒီ carbon dioxide ဓာတ်ငွေတွေအားဆိုရင်เนาะပို့ပြီးတော့များလာတယ်များလာပြီးတော့မှเนาะဒီကမ္ဘာမြေရဲ့เนาะအပူချိန်တွေပို့ပြီးတော့မြင့်တက်လာတာဖြစ်တယ် So that this is why that we have to utilize the fossil fuel reduction is one important aspect. So in this case, it's more likely that global temperature will rise by more than 2 degrees centigrade. ဒါကြောင့်အဲ့လို greenhouse gas တွေကကမ္ဘာမြေထဲမှာစုစည်းလာတဲ့အတွက်ဘာဖြစ်လာလဲဆိုရင်ကမ္ဘာမြေရဲ့အပူချိန်အားဆိုရင်เนาะ2 degree နဲ့ပို့ပြီးတော့မြင့်တက်လာနိုင်ကြတယ်အကြောင်းတွေရှိတယ်เนาะဒါကြောင့်မလို့အဲ့တော့ greenhouse effect တွေကမြင့်တက်လာတယ်ဆိုရင်ဘာဖြစ်မလဲပင်လယ်ရေမျက်နှာပြင်တွေမြင့်တက်လာမယ်ဒါဆိုရင်ကျွန်းနိုင်ငံတွေမြုပ်သွားမှာဖြစ်တယ် when the temperature is risen more than 2 degrees centigrade, the sea level will be increased. Because of the sea level increase, the small islands will go under the wall. This is why all the geographical locations will be impacted and will be adversely affected. ဒါမှမဟုတ်ဒီ fossil fuel တွေကြောင့်မလို့ဒီ greenhouse gas တွေကများလာတဲ့ဆိုရင်ကမ္ဘာမြေကြီးကနော်ကျွန်းနိုင်ငံတွေကဒီရေမျက်နှာပြင်တွေမြင့်တက်လာတဲ့အတွက်ကျိုးနိုင်ငံတွေနင်းပြုတ်သွားမယ်အဲ့တော့နော်အကုန်လုံးကဒီလိုကမ္ဘာရဲ့ရာသီဥတုတွေရောကမ္ဘာရဲ့လူနေမှုတွေရောပြောင်းလဲသွားနိုင်တာတွေရှိတယ် This is why the carbon dioxide reduction and the greenhouse gas reductions are very important issue to reduce ဒါကြောင့်မလို့ဒီ carbon dioxide နဲ့ဒီ greenhouse gas တွေကိုနော်ချော့ချဖို့ပါဆိုရင်အရေးကြီးတဲ့ချက်ဖြစ်တယ် So that in this case, where you are using those carbon dioxide, electricity is utilized, produced by using the coal. Because of the coals are fire the boiler, those boilers are drive the water steam turbine. Those steam turbines are connected with the generator, and the generator produce the electricity. So in this case, the coal-firing power stations are very polluted and they produce the electricity. The more you utilize the electricity, the more coal has to be burned out
so that the most carbon dioxide has to be produced. So the pollution will be more. ရမလို့ဒါဆိုကြ coal-firing power station တွေမှာဆိုရင် carbon dioxide ကိုထုတ်ပြီးတယ်ထုတ်တဲ့အခါမှာခင်ဗျားတို့က coal ကိုပို့ပြီးတော့မှလောင်စာကိုလုပ်လိုက်တယ်ဆိုရင်ဒီ coal ကပို့ပြီးလောင်လိုက်တယ်ဆိုရင်နော်အဲ့ coal-firing power station တွေမှာဆိုရင်ကြောင်မီးသွေးကိုအပူပေးလိုက်တယ်ပူပေးပြီးတော့ boiler တွေပူပေးတယ်အဲ့ boiler ကနေထွက်လာတဲ့နော်ရေနင်းကွေ့ကိုမှတာပိုင်တွေကိုလဲစီတယ်တာပိုင်လဲပြီး generator တွေကလဲတယ်လဲတဲ့အခါမှာဆိုရင်ဒီအဲ့လိုနီးနေတာလျှက်စစ်ဓာတ်အားကိုထုတ်ပေးတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ခင်ဗျားတို့ကလျှက်စစ်ဓာတ်အားကိုပို့ပြီးသုံးလေလေနော်ကြောင်မီးသွေးကနေပြီးတော့ကာဗွန်ဒိုင်အောက်ဆိုက်တွေပို့ပြီးထုတ်လေလေဖြစ်တယ်အဲ့ဒါဆိုရင်ဒီကမ္ဘာမြေကြီးကပို့ပြီးတော့ညဉ့်ညမ်းမှုတွေဖြစ်လာမှာဖြစ်တယ် So in this case we are using the coal firing power station they use they burn the more coal to produce more electricity in this case more greenhouse gas can be emitted this is why we have to replace them with the environmental friendly renewable energies production generation system. So this is why we are concerned about the using of the solar energy, wind energy, and the tidal wave energy, which are the environmental friendly, which does not produce any greenhouse gas. ကြောင့်လို့ကျွန်တော်တို့ကဒီလျှက်စစ်ဓာတ်အားကိုထုတ်တဲ့အခါမှာဒီတဘာဝပတ်ဝန်းကျင်နဲ့လိုက်လောညီတွေဖြစ်တဲ့ဒီနေစွမ်းအင်တို့ရေစွမ်းအင်တို့လေစွမ်းအင်တို့ကိုကျွန်တော်တို့အသုံးပြုမယ်အသုံးပြုခြင်းအပြင်ဒီနည်းနဲ့ဒါ greenhouse gas ကိုထုတ်လုပ်မှုကိုလျှော့ချနိုင်မှာဖြစ်တယ် This is why also important aspect. So another thing is that coal why we are using the coal power plants provide a stable and large scale electricity generation and the availability of the coal is good. ဘာဖြစ်လို့တော့ဒီကြောင်မီးသွေးကိုသုံးတယ်ကြောင်မီးသွေးကိုသုံးခြင်းအပြင်ကြောင်မီးသွေးရနော်ဒီအပူကိုအများကြီးထုတ်နိုင်တယ်ထုတ်နိုင်တဲ့အတွက်ဒီအော်စတြေးလျလိုနိုင်ငံမျိုးတွေတရုတ်နိုင်ငံမျိုးတွေမှာဒီကြောင်မီးသွေးသုံးတဲ့စက်ရုံတွေသုံးတယ်သုံးတဲ့အခါမှာအဲ့လိုနည်းနဲ့လျှက်စစ်ဓာတ်အားကိုပို့ပြီးထုတ်လုပ်တယ်ဒါပေမဲ့လို့negative impact is both coal fire power station produce a lot of greenhouse gas this is why we have to replace them with the renewable energy generation system ရမလို့ဒီcoal-firing station ကောင်းတော့နော်အချိန်ကာလတစ်ခုအထိတော့ကောင်းခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့ဒီ greenhouse gas တွေအများကြီးထုတ်လုပ်တာနဲ့ပတ်သက်တဲ့အတွက်နော်ဒီ coal-firing power station တွေကိုချော့ချပေးဖို့ဖယ်ထုတ်ပေးဖို့လိုတယ်ဒီလျှက်စစ်ကိုနေလို့လေလို့စွမ်းအင်တွေနဲ့ထုတ်လုပ်ပေးဖို့လိုတယ် This is why we have to concern about the electricity supply and the utilization of the coal so in this case we are using the solar voltaic cell Now that I talking about how we produce the renewable energy generation system. Firstly, we are talking about the solar photovoltaic system. ပထမဆုံးကတော့ဒီအားနဲ့ပတ်သက်လို့ကျွန်တော်ပြောချင်တာကဘာလဲဆိုတော့ဒီဘလို့နီးတဲ့ဒီလိုเนาะဒီသဘာဝပတ်ဝန်းကျင်နဲ့လိုက်ရောညီတွေရှိတဲ့เนาะဒီလျှက်စစ်ဓာတ်ထုတ်လုပ်မှုကိုသုံးမလဲပထမဆုံးပါဖြစ်လဲဆိုရင် solar နဲ့ပတ်သက်တဲ့ photovoltaic system ကိုသုံးမှာဖြစ်တယ် Solar photovoltaic system is in this case this is for the energy chart. In this case, jet flight. Every one day, the jet flights will produce will consume 30 kilowatt hour. Motor cars here any one day 40 kilowatt. In this case, solar heating system. One day we can get this 13 kWh, and a wind we can get that 20 kWh. This is the comparison between the solar traditional fossil fuels generation system and also the renewable energy system. We are made the comparison. ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ဒီမှာတနေ့မှာဆိုရင်တော့ဒီ jet flight တွေက30 kWh နဲ့ထုတ်လုပ်တယ်ကားဆိုတရက်မှာ40 kWh တဲ့ဒီ power ထုတ်လုပ်တယ်အဲ့ဒီမှာ solar heating ကတော့တရက်မှာဆိုရင်13 kWh နဲ့ထုတ်လုပ်နိုင်တယ်နေရဆိုရင်တရက်မှာ20 kWh နဲ့ထုတ်လုပ်နိုင်တယ်အဲ့လိုထုတ်လုပ်နိုင်ကြတာပါလဲဆိုတော့10 meter ဆိုတဲ့ဒီ solar ပြားတစ်ခုပေါ်မှာကြာရောက်တဲ့တိုင်းဘယ်လောက် energy ကိုထုတ်လုပ်နိုင်တယ်ဆိုတာကိုပြတာတယ်အဲ့လိုပြရတဲ့ဟာနေရဒီ jet flight နဲ့ကားမှာသုံးတဲ့ energy level တွေနဲ့နှိုင်းယှဉ်မှုဖော်ပြတာဖြစ်တယ် In this case we can know about the how much energy power will be produced by using a 10 meter square the photovoltaic array in this make the comparison so that this comparison the kind of the amount of the electric energy that can be produced from the 10 meter square photovoltaic array and we compare with the jet flight and the cars as energy production.
ဒါတော့ဒါကဘာလို့10 meter square မှာရှိတဲ့ဒီနော် solar array ကနေထုတ်လုပ်နိုင်တဲ့စွမ်းအင်နဲ့ဒီကားတွေ jet flight တွေကနေထုတ်လုပ်ရတဲ့စွမ်းအင်နှိုင်းယှဉ်မှုဒီမှာပြသတာဖြစ်တယ် so that this is for that we are installing a solar panel on top of our home then we can produce the electricity နောက်ဒီပေါ်မှာဆိုရင်တော့သူကအိမ်တွေရဲ့ဒီခေါင်မိုးပေါ်မှာ solar panel တွေကိုတက်ဆင်တယ်တက်ဆင်ပြီးတော့မှဒီလျှက်စစ်ကိုထုတ်လုပ်တဲ့နည်းကိုသုံးတာဖြစ်တယ် in the meantime we also utilize the water storage this water storage dam we accumulate the water and we draw out the water from this water dam and we can produce the electricity ဒီမှာဆိုလဲတို့ကတူတယ်ပဲဒီ water တွေမှာရေတွေကိုမှဒီနော်ရေလောင်ကန်ထဲမှာစုစည်းတယ်ရေလောင်ကန်ကစုစည်းတဲ့ရေတွေကိုမှဖောက်ထုတ်လိုက်ပြီးတော့လိုအပ်တဲ့လျှက်စစ် generator တွေမောင်းနှင်ခြင်းအပြင်လည်းဒီဓာတ်အားကိုထုတ်လုပ်နိုင်တာဖြစ်တယ် this is for the hydro energy production system so the thing is that the solar and the hydro energies are the environment friendly we can reduce the greenhouse gas ဒီမှာပုံမှာပြထားတာကဘာလဲဆိုတော့နေကနေပြီးတော့မှကြောက်လိုက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်ထွက်လာတဲ့ solar energy ရဲ့ပုံစံတွေနော်နေရဒီ solar ပြားတစ်ခုက1 meter square area ရှိတဲ့ခါမှာဆိုရင်သူက100 watt ထုတ်လုပ်တယ်ထုတ်လုပ်ရတဲ့100 watt energy ကိုမှလိုအပ်တဲ့ဒီစနစ်တွေကိုသုံးတဲ့ energy တွေကိုမှနော်ဒီလိုအပ်တဲ့အသုံးပြုတဲ့စနစ်တွေဒါတွေနဲ့ရှင်းပြထားတာဖြစ်တယ် so this is for the we can here you can see the energy produced from the 1 meter square the sunlight produces 100 watt per meter square that energy can be utilized for the various application so this is for the comparison so this means the wind power production how the wind energy fluctuation so wind energy is not constant it's the fluctuation because it's depending on the wind speed so this graph shows that how the wind energy will fluctuate so every month so the particular location you have to measure the wind energy output in this case we install the wind turbine and we allow to run the wind turbine and we record the energy output from the wind turbine then you can see that every January to December we can record this output we make the recording and then we can draw the graph so this is for the wind energy system so this one before you are installing any wind turbine system you need to measure the wind energy survey is very important so that you have to from the January to December the whole year you need to measure the wind energy output and then we have to plot the graph and then from then you can know about the how do you size the allocate the size of the wind turbine system then you can know about အဲ့တော့ဒီမှာတနေရာမှာဆိုရင်ဒါလေတိုက်တယ်ဆိုတာလေကအများအားဒါဘရောပုံမှန်မရှိဘူးလေကတော့တိုက်တဲ့ခါတိုက်တယ်မတိုက်တဲ့ခါမတိုက်ဘူးအဲ့လိုဖြစ်နေတဲ့အချိန်တွေမှာဆိုရင်နေရာတစ်ခုမှာတော့ wind နဲ့ပတ်သက်တဲ့လေစွမ်းကိုအသုံးပြုပြီးတော့မှလျှက်စစ်ဓာတ်အားထုတ်မယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီနေရာကို January ကနေ December လောက်အထိအချိန်ယူပြီးတော့မှနော်ထွက်လာတဲ့ဒီလျှက်စစ်ဓာတ်အားဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုတာတိုင်းတာပြီးတော့အဲ့တိုင်းတာတဲ့ရတဲ့ဟာတွေပုံမှန်မူတည်ပြီးတော့မှဒီကျွန်တော်တို့က graph ဆွဲတယ် graph ဆွဲပြီးတော့မှဒီဘယ်လောက်အထိ energy output ရရှိနိုင်မယ်ဆိုတာကိုခန့်မှန်းတာရှိတယ်ဒါပုံစံကဘာလဲဆိုရင်ဒီလေအားကိုအသုံးပြုတဲ့ wind turbine တွေတက်မယ်ဆိုရင်အဲ့စနစ်ကိုသုံးတာဖြစ်တယ် so this is why that before you are constructing any wind power station we had to measure the energy output all over the year from the particular plant that we have to record then from those records results you can estimate what about the size of the appropriate wind turbine station ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ကတော့ဒီလူတစ်ယောက်နေနဲ့เนาะဘယ်လောက်နီးเนาะသုံးပြလဲဆိုရင်เนาะဥပမာဖြင့်လူတစ်ယောက်ကအသုံးပြုမှာเนาะလူတစ်ယောက်ဆိုရင်8000 watt per person เนาะအဲ့ဒါမျိုးကိုလူတစ်ယောက်ကတစ်နေ့သိ energy ကเนาะဒီ8000 watt ကလိုတယ်အဲ့လိုလိုတယ်ဆိုရင်เนาะဒီ1 meter square ကနေပြီးမှ2 watt ထုတ်နိုင်တယ်ဆိုရင်ဘယ်လောက်ရှိမလဲလူတစ်ယောက်အနေနဲ့ကသူ့လိုတဲ့ area 4000 meter square လိုတယ်အဲ့ဒါကိုလည်းမူတည်ပြီးတော့မှဘယ်လောက်လူတစ်ယောက်အတွက်เนาะဘယ်လောက် energy ထုတ်လုပ်နိုင်မယ်ဆိုတာတွက်ချနိုင်မှာဖြစ်တယ်
So in this case, you are knowing about the one person will require the 8,000 watt per day. In this case, if you produce every 1 meter square produce the 2 watt, so how much space should be allocated for the person, then you can know about the appropriate size of the plant. This is the comparison between wind and the gas energy. Wind energy and gas energy. Every wind farm we make this a general base rule. When the wind speed is 6 meters per second, every 1 meter square produces 2 watt of the energy. So this is for the power per unit area. Based on this power per unit area, then you can determine how much power you want to produce, how much area will be required, then you can design the appropriate system. And the wind energy will compute the system 1 meter square area and 2 watt ထုတ်လုပ်တယ်ဆိုတာကိုဒါအခြေခံrule နဲ့တွက်ထားတာအဲ့ဒါမူတည်ပြီးတော့မှအဲ့ဒါဘာလဲဆိုတော့ဒီလေက6 meter per second နှုန်းနဲ့တိုက်နေတဲ့အချိန်မှာဆိုရင်1 meter square ကနေပြီးထုတ်လုပ်တဲ့ဒီစွမ်းအင်အားဆိုရင်power ဆို2 watt ရှိတယ်ဒါကဒီ wind energy နဲ့ပတ်သက်လို့ထုတ်လုပ်တဲ့စနစ်တွေမှာဆိုရင်ဒီစနစ်ကိုထားတာဖြစ်တယ် so this is what the basis rule so in this case you can know about that before we are designing any renewable energy production system or power system we have to utilize a basic guideline every wind power station we use a 2 watt per meter square rule at the wind speed of 6 meter per second ကြောင့်မလို့ wind energy နဲ့ပတ်သက်လို့ထုတ်လုပ်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ဒီ wind က10 meter square မှာ2 watt နှုန်းထုတ်လုပ်တယ်ဆိုတဲ့နှုန်းကိုအဓိကထားတယ်အဲ wind speed က6 meter per second နဲ့တိုက်နေတဲ့အခါမှာဒါကိုအခြေခံပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့က wind power ကိုဘယ်လောက်လုပ်တယ်ဆိုတာကိုထုတ်လုပ်တာဖြစ်တယ် so this is depending on the wind speed the energy level before fluctuation ဒါကတော့ဒီတိုက်လိုက်တဲ့လေရဲ့ဓာတ်အားပေါ်မူတည်ပြီးတော့မှဒီ wind energy ကဘယ်လောက်ပြောင်းလဲနေဆိုတာကိုဖော်ပြတာဖြစ်တယ် so the first these are what I talking about we talk about this how we renewable energy should be utilized for the sustainability in the meantime we also need to talk about the fluctuation and storage fluctuation and storage means the power demands are changing from time to time for example if you are using a solar panel during the daytime you can get the sun and you can produce the electricity but the night time there is no sun no electricity this is why you have to store the energy in this case when you are using the solar panel you have to use the battery to store the energy this is why you can uninterruptibly can supply the electric energy by using the solar panel system now ဒါကဘာလဲဆိုတော့ခင်ဗျားတို့အနေနဲ့ကဒီနေစွမ်းကိုအပုံပြုပြီးတော့မှလျှက်စစ်တာထုတ်လုပ်မယ်ဆိုရင်နေ့ပိုင်းမှာနေရရှိတယ်ဆိုရင်ဒါလျှက်စစ်တာထုတ်လို့ရတယ်ဒါညပိုင်းလည်းကြောင့်နေမရှိတော့ဘူးနေမရှိတော့လျှက်စစ်တာထုတ်လို့မရဘူးရောက်လို့အဲ့ဒီလျှက်စစ်စွမ်းအင်ကိုတို့ကဘယ်မှာထည့်ရမလဲဆိုတော့ဒီ battery နဲ့ထည့်ရမယ် battery ထည့်ပြီးတော့မှညပိုင်းမှာအဲ့ battery နဲ့အားပေးရမယ်ရောက်လို့တို့ကဒီ renewable energy ကိုသုံးတဲ့အခါမှာဆိုရင်နေ့အချိန်ကိုမူတည်ပြီးတော့မှထုတ်လုပ်နိုင်တဲ့ power output တွေကပြောင်းလဲမှုရှိနေတယ်ရောက်လို့အဲ့ဒီ power output ကိုတစ်စင်တစ်ဆက်တည်းဖြစ်ဖို့ကဘာလို့ဖို့လို့လဲဆိုရင်ဒီအဲ့စွမ်းအင်ကိုပုံလောင်ဖို့စနစ်လဲအရေးကြီးတဲ့ချက်ဖြစ်တယ် This is why when we are using any renewable energy generation system the power outputs are changing from time to time so power output is availability is fluctuation this is why we need to store the energy to constantly provide the power output energy output so this is the fluctuation and storage is important aspect for the renewable energy supply system ရမလို့ဒီပြောင်းလဲနေတဲ့ဒီစွမ်းအင်ကိုမူတည်ပြီးတော့မှလိုအပ်တဲ့စွမ်းအင်ကိုလိုအပ်လို့စုစည်းမှုဆိုရင်ဒါ renewable energy နဲ့ပတ်သက်တဲ့စနစ်မှာအရေးကြီးတဲ့စနစ်ဖြစ်တယ် so in this case I have talked you about the basic outline basic principle why we are using the renewable energy for the sustainability of our world climate and also the basic principle of the renewable energy system အဲ့တော့ဒီအခုဘာပြောရလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ကဘာမြေကိုရေရှည်တည်တတ်ခိုင်မြဲဖို့အတွက်အသစ်တစ်ဆန်ပြောင်းလဲပြုပြင်နိုင်တဲ့ဒီစွမ်းအင်ကိုဘယ်လိုနည်းနဲ့သုံးသင့်လဲဆိုတာကိုအခြေခံပြောတာဖြစ်တယ်
အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့အခြေခံသဘောတရားတွေ concept တွေကိုဒီမှာရှင်းပြတာဖြစ်တယ် so this is for this renewable energy Okay, the next one is the sustainability issue. Sustainability are what practice. နောက်တစ်ခုတို့ပြောမှာတော့ဗါလဲဆိုတော့ရေချေတည်တာခိုင်မြဲတဲ့အလုပ်စနစ်ကိုဒါ sustainability work practice ကိုပြောမှာဖြစ်တယ် So this is we are talking about the greenhouse gas. When the sun is fall on the earth, this is the earth, this is the atmosphere. So this atmosphere, we produce a heat. Those heat must be emitted by passing through the atmosphere. But if the greenhouse gas are accumulated, those heat from the wall cannot go out. So those heat waves are accumulated in the atmosphere, so the world climate will be changed. This is the impact of the greenhouse effect. ဒါတော့ဘာကိုပြောတာဆိုတော့ဒီမှာနေရှိတယ်ဒီမှာကဘာမြေရှိတယ်ဒါပတ်ဝန်းကျင်ကလေထုရှိနေတယ်အဲ့တော့ကဘာမြေမှာရှိတဲ့အပူချိန်တွေကအာကာသတွေကိုထုတ်ပေးရမယ်ဒါပေမဲ့ဒီလေထုထဲမှာဒီလိုကာဗွန်ဒိုင်အောက်ဆိုက်လို greenhouse gas တွေများလာတဲ့ခါမှာကျွန်တော်ဒီလေကဒီအပူတွေကအာကာသတွေကိုမထွက်တော့ဘူးမထွက်တော့ဘဲနဲ့လေထုထဲမှာရှိနေတယ်ဆိုရင်ဒါအဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဒီကဘာမြေကြီးကပို့ပြီးတော့ပူနွေးလာတာဖြစ်တယ်။ဘာကြောင့်အဲ့ဒီတော့ဒီကာဗွန်ဒိုင်အောက်ဆိုက်တွေကဖြစ်လာတယ်လဲဆိုရင်ခုနပြောတဲ့ဒီလိုကြောက်မီးသွေးသုံးတဲ့ power station တွေကနေထုတ်လိုက်တဲ့အပူမျိုးတွေဒီလိုအပူတွေကလေထုထဲမှာများလာတဲ့အတွက်ဒီ greenhouse gas တွေဖြစ်လာတာဖြစ်တယ်။ So find that those greenhouse gas are accumulated because of the coal-firing power plant. They are very polluted. Very polluted pollution and also the carbon dioxide emission. Highest amount of the carbon dioxide are emitted to the atmosphere. Therefore, the carbon dioxide gas are accumulated in the atmosphere. So, because of those carbon dioxide gas, the heat from the wall cannot go out into the space. So, instead, they will be accumulated in the atmosphere. So, those greenhouse gas will change the climate of our world. ကြောင့်မလို့ဒီလိုကဘာမြေကထုတ်လိုက်တဲ့ဒီလို greenhouse gas တွေကအာကာသတွေကိုထွက်မသွားတော့ဘူးမသွားတော့ဘဲနဲ့လေထုထဲမှာပဲများလာတဲ့အတွက်ဒီကဘာမြေရဆိုရင်ပို့ပြီးတော့အပူချိန်ပူနွေးလာတာဖြစ်တယ် So that every country must have the environmental legislation. Now, environmental legislations are important for any country to reduce pollution, to reduce greenhouse gas, to preserve their nature resources. Therefore, every country must have the environmental legislation. Now, these greenhouse gas တွေထုတ်လုပ်တာတွေနော်ဒီလိုသဘာဝပတ်ဝန်းကျင်ကိုမပြတ်စီးအောင်ပြုပြင်ထိန်းသိမ်းကာကွယ်တာတွေကနိုင်ငံတိုင်းမှာနော်ကျင့်သုံးရမယ့်အရေးကြီးတာချက်ဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ကမ္ဘာနိုင်ငံတွေမှာဆိုရင်ဒီဥပဒေတွေထုတ်ပြီးတော့ကာကွယ်ထားတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီဥပဒေတွေတော့သဘာဝပတ်ဝန်းကျင်ကာကွယ်ရေးဥပဒေလို့ခေါ်တယ် or the environmental legislation. So those are the steps to use as environmental legislation. Take all reasonable steps to prevent the pollution and protect the environment. In this case, you have to reduce the pollution because your factory is producing a lot of the carbon dioxide. In this case, you must change your production system to reduce the greenhouse gas. This is also important. Also, important to produce the environment. You cannot simply pour your toxic water into the nearby river. Toxic waters are produced by the production process of the factory.
those cannot be simply thrown out into the river because rivers ecosystem will be damaged. This is also we Environmental Protection Act must have the any prevention, any legislation to protect this industrial waste. အဲ့တော့ဒီနော်ခင်ဗျားစက်ရုံတစ်ခုရှိတယ်စက်ရုံကနေခင်ဗျားထုတ်လုပ်တဲ့ခါမှာဆိုအန်ဒီရရှိနိုင်တဲ့ဓာတုဝေဒတွေခင်ဗျားပစ္စည်းတွေများထုတ်လုပ်တယ်ဒါတွေကိုခင်ဗျားနော်အနားမှာရှိတဲ့မြစ်တွေချောင်းတွေတော့ခင်ဗျားစွန့်လို့မရဘူးနော်စွန့်လိုက်ရင်အဲ့မြစ်တွေချောင်းတွေပျက်စီးသွားမယ်ရောက်လို့ဒီဥပဒေအရအဲ့လိုမဖြစ်အောင်ကာကွယ်မှုလိုတယ် so this is also important aspect of the environmental legislation take all the reasonable steps to prevent the pollution and protect the environment second one promote the action to prevent and minimize political potential environmental damage. This means that if you are digging too much ground to take out the groundwater, so the groundwater a lot of groundwater has been taken out. In this case, your city will go down. This is also important aspect. So that we have to minimize the usage of the natural resources and environment. You also have to preserve the environment. ဥပမာခင်ဗျားကနေအဝီစီတွင်းနေတူးတဲ့ခါမှာအဲ့အဝီစီတွင်းကရေတွေအများကြီးထုတ်လိုက်ပဲဆိုရင်နော်ဒီရေတူးရဲ့အောက်မှာဒီရေမရှိတော့ရင်မြေကကျုံသွားဖို့ပဲရှိတယ်ကျုံသွားတယ်ဆိုရင်ဒါပေါင်းရင်ပျက်စီးသွားမယ်အဲ့လိုမပျက်စီးအောင်အများဆုံးကာဝယ်ဖို့လိုတယ်နော်အဲ့လိုလိုတဲ့နီးလန်းစဉ်တွေချမှတ်ဖို့လိုတယ် So to be able to show that everything possible has been done to prevent the environmental accident. Environmental accident means that sometimes you are carrying a lot of chemicals, so the container ships are carrying a lot of chemicals, so that in the case of this ship is damaged, those are chemicals will be flow out into the river or into the sea, so that those environment can be damaged. This is why we also have to minimize any possibility of the such accident. ကြောင့်မလို့ခင်ဗျားကနေပြီးတော့ဒီဓာတုဝေဒပစ္စည်းအများကြီးတည်သွားတဲ့သင်္ဘောရှိတယ်ဆိုတော့ဒီသင်္ဘောကနေပြီးအကြောင်းတစ်ခုကြောင့်ဒီသင်္ဘောမြုပ်သွားရဆိုရင်အနားမှာရှိတဲ့ပင်လယ်တွေမြစ်ချောင်းတွေပျက်စီးသွားမယ်မဖြစ်စီးသွားတဲ့ဒီလိုသင်္ဘောမျိုးကိုဒီလိုဓာတုဝေဒပစ္စည်းတွေတည်လာတဲ့ဟာမျိုးကိုအဲ့လိုမဖြစ်အောင်ကြိုတင်ကာကွယ်တဲ့နည်းစနစ်တွေလည်းလုပ်ဖို့လိုတယ် So this is why we also have to important. In the case of the industrial accident, a lot of undesirable, harmful waste can be go out. So we have to produce the appropriate protection method to prevent it. ကြောင့်မလို့ဒီကဘာကနေပြီးတော့လုပ်ငန်းတစ်ခုလုပ်တဲ့ခါမှာအဲ့ရနေပြီးတော့မှပျက်စီးသွားကြောင့်မလို့ထုတ်လုပ်လိုက်တဲ့ဒီလိုအန္တရာယ်ရှိစေတဲ့ပစ္စည်းတွေတဘာဝပတ်ဝန်းကျင်တဲ့ပြန့်လွင့်မှုမရှိအောင်ကာကွယ်မှုလိုတယ်အဲ့လိုကာကွယ်မှုတဲ့စနစ်တွေကိုလည်းစီစဉ်ထားဖို့လိုတယ် Ensure that all precautionary and control measures are in place and are regularly checked and maintained to minimize the risk of the pollution incident. This means that if you are using any machinery or any factory, you have to make sure that all the control system, all the control valve, and the controls of prevention system need to be regularly inspected, need to be checked, and need to be maintained. Preventive maintenance is very important to prevent the industrial accident that can cause pollution and environmental damage. ကြောင့်လို့ခင်ဗျားကစက်ရုံလုံးတစ်ခုလုံးတဲ့အခါမှာဆိုရင်အသုံးပြုတဲ့ကာကွယ်မှုစနစ်တွေကိုခင်ဗျားအနေနဲ့အများအားစစ်ဆေးနေရမယ်ဒီစနစ်တွေကောင်းမွန်အောင်လည်းပြုလုပ်နေရမယ်နော်ဒါကြောင့်မလို့အဲ့လိုလုံးမသာလျင်အကြောင်းမျိုးမျိုးကြောင့်ဒီဆက်ပစ္စည်းကိရိယာချုပ်ရင်းမှုကြောင့်မလို့ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ဒီလိုတော့အန္တရာယ်ရှိတဲ့ပစ္စည်းတွေသဘာဝပတ်ဝန်းကျင်ကိုမရောက်အောင်ကာကွယ်ရမယ်အဲ့ဒါကြောင့်ပါလဲဆိုရင်လိုအပ်တဲ့ထိန်းချုပ်မှုတွေစစ်ဆေးမှုတွေပြုပြင်ထိန်းသိမ်းမှုတွေကိုပြုလုပ်နေရမယ်အဲ့လိုပြုလုပ်မှသာလျင်ဒီစက်ရုံအလုံးတွေကနော်ဒီလိုအမှတ်တမတော်တဆဖြစ်တာကြောင့်မလို့ပတ်ဝန်းကျင်ညဉ့်ညမ်းမှုကာကွယ်နေမှာဖြစ်တယ် So those are the 4 rules are important. Take all the reasonable steps to prevent the pollution and protect the environment, to promote the action to prevent or minimize the potential environmental damage, and be able to show that everything possible has been done
to prevent an environmental accident and ensure that all the precautionary and the control measures are in place, are regularly checked and maintained to minimize the risk of the pollution incident. So this is very important. Those are the environmental protection as are being utilized in Australia. Similar as are also created by the USA or any other country. Every country must have the environmental legislation. ဒါတော့ဘာလဲဆိုတော့ Australia နိုင်ငံမှာရှိတဲ့ဒီသဘာဝပတ်ဝန်းကျင်ကာကွယ်ရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဥပဒေတွေအကြောင်းရှိတယ်။ Australia လိုပဲကမ္ဘာနိုင်ငံပေါင်းများစွာမှာလည်းပဲအဲ့လိုဥပဒေမျိုးတွေချမှတ်ထားတာရှိတယ်။ So those are the steps to control the pollution control. In this case, pollution control, we have to use the Protection of the Environment Operation Act. Those as are aimed to control the pollution. Also, the Environmental Hazardous Chemical Act, Pesticide Act, and Contaminated Land Management Act. Those as are controlling the pollution control. အဲ့တော့ဒီမှာပါလဲဆိုတော့ဒီလိုเนาะဒီသဘာဝပတ်ဝန်းကျင်မှာညဉ့်ညမ်းမှုကိုဘယ်လိုဥပဒေကြထိန်းချုပ်လဲဆိုရင်เนาะဒီသဘာဝပတ်ဝန်းကျင်ကာကွယ်ရေးဥပဒေဒါလည်းလိုတယ်နောက်တစ်ခုကဒီသဘာဝပတ်ဝန်းကျင်မှာအန္တရာယ်ဖြစ်စေတဲ့ဓာတုပိဋကပစ္စည်းတွေအန္တရာယ်ဖြစ်စေတဲ့ပစ္စည်းတွေထိန်းချုပ်ရေးဥပဒေတွေလည်းလိုတယ်နောက်တစ်ခုကညဉ့်ညမ်းသွားတဲ့မြေတွေကိုဘယ်လိုနည်းနဲ့เนาะထိန်းသိမ်းပြီးတော့ပြုလုပ်ရမယ်ဆိုတဲ့ဥပဒေလည်းလိုတယ်နောက်ကပိုးသက်ဆေးလိုဟာမျိုးတွေဒါမျိုးအသုံးပြုတာနဲ့ပတ်သက်လို့ထိန်းချုပ်ရမှာလည်းလိုတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီဥပဒေ၄မျိုးอ่ะဆိုရင်ဒါ pollution control ကိုလုပ်ဖို့အတွက်လိုတယ် so pollution control is usually controlled by usually done by the four major kinds of the legislation the Protection of the Environment Operation Act Environmentally Hazardous Chemical Act Contaminated Land Management Act and Pesticide Act those four S are the four major S to utilize to control the pollution အဲဒါမျိုးဒီလိုဟာဆိုဥပဒေ၄မျိုးอ่ะဆိုရင်ဒီ pollution ကို control လုပ်တာဖြစ်တယ် so this is why that at the governmental level every country to prevent the pollution we must have the four kind of legislation protection of the environmental operation contaminated land management pesticide and the environmentally hazardous chemical as so four kind of the S are basically required by any country to control the pollution ဒါမလို့ဒီကမ္ဘာနိုင်ငံတွေမှာဆိုရင်ဒီလိုညဉ့်ညမ်းမှုကိုထိန်းချုပ်နိုင်မှာဆိုရင်အနည်းဆုံးဥပဒေ၄ရပ်လိုတယ်အဲ့ဒီလိုတဲ့ဥပဒေ၄ရပ်ဘယ်လိုရှိတယ်ဆိုတာကိုပြထားတာဖြစ်တယ် So in this case what happen if the factory ignore the any pollution they can be fined in Australia there will be fined up to 5.5 million အဲ့တော့ Australia မှာဆိုတော့အဲ့လိုတော့ဒီလိုသဘာဝပတ်ဝန်းကျင်ကိုညဉ့်ညမ်းအောင်ပြုလုပ်တဲ့တိုင်းပြည်တွေနော်ကုမ္ပဏီတွေဆိုရင်ဒေါ်လာ9.5 သန်းထိဒဏ်ရနိုင်တဲ့ဥပဒေကိုပြထားတာဖြစ်တယ် so this is why that is important aspect the next one is I have talked about the governmental level is the government has to set up the appropriate legislation to control the environment. This is the governmental level. All those governments are set this up at individuals, companies and factories must obey those are act. In this case, individual company must have the appropriate sustainable work practice. So that they need to plan the sustainable work practice. They need to instruct the worker what to do to maintain the sustainability. This is why, by this way, the organization can comply with the government legislation. အဲ့တော့အစိုးရကတော့ဥပဒေတွေချမှတ်လိုက်တယ်เนาะခုနပြောတဲ့ဒီသဘာဝပတ်ဝန်းကျင်ဥပဒေထိန်းသိမ်းတဲ့ဥပဒေတွေချမှတ်တယ်ချမှတ်ပေမဲ့ဒီဥပဒေတွေစာရွက်ထဲမှာရှိလက်တွေ့ဖြစ်မလာတော့အလကားပဲအဲ့တော့เนาะအောက်မှာရှိတဲ့စက်ရုံအလုံးတွေကုမ္ပဏီစီးပွားရေးလုပ်ငန်းတွေရာဆိုရင်သူတို့စက်ရုံအလုံးတွေမှာဘလို့နီးနဲ့เนาะဘလို့အလုပ်လုပ်တဲ့နီးစနစ်တွေအသုံးပြုပြီးတော့မှသဘာဝပတ်ဝန်းကျင်ကိုကာကွယ်နိုင်တယ်အဲ့ဒီသဘာဝပတ်ဝန်းကျင်ကိုကာကွယ်နိုင်တဲ့အလုပ်နီးစနစ်တွေချမှတ်ဖို့လိုတယ်အဲ့လိုချမှတ်မှသာလျှင်ဒီစက်ရုံအလုပ်ရုံရဲ့လှုပ်ဆောင်မှုဟာဆိုရင်အစိုးရချမှတ်ထားတဲ့သဘာဝ
ဘာဝကိုထိမ့်သိမ့်မှုနော်ဥပဒေတွေညဉ့်ညမ်းမှုထိမ့်သိမ့်တဲ့ဥပဒေနဲ့ကိုက်ညီမှာဖြစ်တယ် So this is why the government need to instruct the factory and the business owner how to follow those are Environment Act. Appropriate authority must produce the appropriate work practice and the standard work methods for the industry. So those methods are received by the industrial manager and they are instructed to the supervisor and the worker. So that the worker must follow within the framework of the sustainability issue. ရမလို့ဒီအစိုးရအနေနဲ့ကတော့ဒီလိုဥပဒေချမှတ်တယ်ချမှတ်ပြီးအဲ့ဒီဥပဒေတွေကိုကိုက်ညီအောင်သက်ဆိုင်ရာဌာနတွေကနေပြီးတော့မှသက်ဆိုင်ရာเนาะသဘာဝပတ်ဝန်းကျင်ထိန်းသိမ်းရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့အလုပ်နည်းစနစ်တွေကစီစဉ်ပေးရမယ်အဲ့ဒီအလုပ်နည်းစနစ်တွေကအလုပ်ရုံပိုင်ရှင်တွေစက်ရုံပိုင်ရှင်တွေကိုပေးရမယ်အဲ့တော့မှစက်ရုံအလုပ်ရုံပိုင်ရှင်တွေကအောက်မှာရှိတဲ့เนาะအလုပ်ကြက်တွေအလုပ်သမားတွေကိုမှဘယ်လိုနည်းနဲ့လုပ်ပြီးတော့ကာကွယ်ရမယ်ဆိုတာကိုညွှန်ကြားမှုပေးနိုင်တယ်အဲ့လိုပေးနိုင်မဲ့နီးလန်းစင်ရဆိုရင်ဒါလိုအပ်တာဖြစ်တယ် So that I have talking about there are two aspects to maintain the sustainability. The government must have the responsibility to design the appropriate legislation to impose the appropriate legislation to create the appropriate legislation to maintain the environmental laws or environmental law must be passed by the previous parliament. In the meantime, the appropriate authorities must produce the appropriate work method and procedures for the business industry to follow. And the owner of the business industry must instruct their worker what to do to protect the environment and to maintain the sustainability. So those are the very related aspects. So ဒါကြောင့်မလို့တော့ပါလဲဆိုတော့ကမ္ဘာနဲ့ပါဆိုရင်ကမ္ဘာတစ်ခုလုံးမှာနော်ရေရှည်တည်တာခံရမှုကအရေးကြီးတယ်ဒီ greenhouse gas တွေပတ်ဝန်းကျင်တွေသဘာဝတွေကိုထိမ့်သိမ့်မှုကအရေးကြီးတယ်အဲ့လိုအထိမ့်သိမ့်မှုအတွက်ကမ္ဘာလုံးအကိစ္စကိုမှအခြေခံပြီးတော့မှသက်ဆိုင်ရာအစိုးရတွေကဆိုရင်သဘာဝပတ်ဝန်းကျင်အန္တရာယ်ကာကွယ်ရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဥပဒေတွေချမှတ်တယ်ချမှတ်လိုက်တဲ့ဥပဒေအတိုင်းကိုပဲသက်ဆိုင်ရာ လုပ်ငန်းတွေအာဏာပိုင်တွေကနေပြီးတော့မှလောက်ကန်ရမယ်နော်နီလန်းစင်တွေ regulation တွေကိုချမှတ်ရမယ်အဲ့ဒီနီလန်းစင်တွေကိုမှသက်ဆိုင်ရာအလုပ်ယုံတွေစက်ယုံတွေအလုပ်သမားနော်ဒီကြီးကြတဲ့ဒီကုမ္ပဏီတွေကနေပြီးတော့မှလုပ်သားတွေကိုလိုက်နာဖို့အတွက်ညွှန်ကြားရမယ်လုပ်သားတွေကလည်းပဲချမှတ်ထားတဲ့ဒီသဘာဝပတ်ဝန်းကျင်စီကံလိုက်နာရေးစီကံအတိုင်းအလုပ်တွေလုပ်ရမှာဖြစ်တယ်ဒါတွေအကုန်လုံးကဆိုရင်ဆက်ဆက်နေတယ်ဒီလိုဆက်ဆက်မှသာလေသဘာဝပတ်ဝန်းကျင်နဲ့ဒီထိမ့်သိမ့်နိုင်မယ်ရေရှည်တည်တဲ့ခိုင်မြဲတဲ့စနစ်ကိုထူထောင်နိုင်မှာဖြစ်တယ် Those are the very aspects. We have to focus on the whole world issue, so that every country in the world must have the responsibility to protect the environment. So the individual country, the government must legalize, must produce any legislation and law to protect the environment. So those laws must be interpreted by the appropriate authority to design the appropriate work procedure and work method. Both work procedure, work method, and the work instruction must be passed through to the worker, through the business owner and industrial leader. So those industrial leader, business owner must instruct their worker what to do to maintain the environment. So those are easy rated in that framework. ရမလို့ဒီတဘာဝပတ်ဝန်းကျင်ထိမ့်သိမ့်မှုဟာဆိုရင်တကဘာလုံးနဲ့ဆိုင်တဲ့အရေးကိစ္စကနေပြီးတော့နိုင်ငံတစ်ခုချင်းစီနဲ့ဆိုင်တဲ့အရေးကိစ္စကိုဆက်ဆက်သွားတယ်အဲ့ဒီမှာသက်ဆိုင်ရာအစိုးရတွေကနေဥပဒေနဲ့ဒီလိုတော့တဘာဝပတ်ဝန်းကျင်ထိမ့်သိမ့်မှုကိုပြုလုပ်ရမယ်ဥပဒေတွေချမှတ်ရမယ်ချမှတ်တဲ့ဥပဒေကိုမှသက်ဆိုင်ရာဌာနတွေကနေပြီးတော့မှဘလို့နီးလန်းစင်နဲ့လိုက်ရင်တော့လိုက်ရောကြီးတွေရှိမယ်ဆိုတာကိုပြုလုပ်ပေးရမယ်အဲ့ဒီစနစ်တကျတော့စီစဉ်ထားတဲ့အလုပ်လုပ်ကိုင်းတဲ့နီးလန်းစင်တွေကိုမှအလုပ်ရုံစက်ရုံပိုင်ရှင်တွေကအလုပ်သမားတွေကိုညွှန်ကြားရမယ်ဒီလိုဟာတွေကပါလို့ဆိုရင်ဆက်ဆက်နေတာဖြစ်တယ်ဒီ sustainability ကအဲ့လိုနည်းနဲ့ဆက်ဆက်နေတယ် The next one is we can talking about the risk control risk analysis ဆိုတော့ဘာလဲဆိုတော့ခင်ဗျားတို့အနေနဲ့လုပ်ငန်းတစ်ခုကိုလုပ်တဲ့ခါမှာဘယ်လောက်အထိအန္တရာယ်ရှိနိုင်တယ်လဲเนาะဒါကိုထည့်ရမယ် So the risk analysis is very important before you are doing any job you have to ensure how much risk can happen how much damage can happen how much injury can happen whether the risk is serious or not what kind of impact can happen so this risk analysis is very important before you are
are doing any business, you need to ensure the risk analysis, whether your business can be successful or not, what kind of the disadvantage and the damage can happen is also important. If you analyze the risk, you can see that the very dangerous, very costly dangerous, very extreme dangerous. In this case, you cannot do it. Another thing, how much impact? Because of those are dangerous, no? You can lose $1 million. You can the whole business can be damaged. In this case, risk is very high. So in this case, you must not do this business because of very risky. You can only do this business without risk or low risk. Or you can set up the appropriate procedure and the methods to prevent the risks. So this is also an important aspect. ဒါမှမဟုတ်ခင်ဗျားတို့ကစီးပွားရေးလုပ်ငန်းတစ်ခုလုပ်တဲ့အခါမှာဆိုရင်နော်ဘလောက်အကျိုးအပြစ်ကိုကြိုပြီးတော့ခံမှန်းရမယ်ဒါကဘာလဲဆိုတော့ risk analysis လို့ခေါ်တယ်ဘလောက်ထိတော့ကျင်းထားနေတဲ့ဟာဖြစ်မလဲလူတွေသေစေနေတာထိခိုက်တိုင်းဘူးဘလောက်ထိနိုင်တယ်လဲဒါတစ်ခုလုပ်တဲ့ကဆုံးရှုံးတဲ့ကဘလောက်ထိထိခိုက်သွားနိုင်တယ်လဲခင်ဗျားနော်လုပ်ငန်းတစ်ခုလုံးပျက်စီးသွားစေနိုင်သလားဒီအချက်တွေကိုခင်ဗျားအနေနဲ့နော်စီစစ်ရမယ်စီစစ်ပြီးတော့မှနော်အဲ့လိုအချက်လက်တွေမရှိဘဲနဲ့အန်ဒီရကင်းကင်းရှင်းရှင်းနဲ့နော်လုပ်နိုင်တယ်ဆိုရင်လုပ်လို့ရတယ်တကယ်လို့ရှိလာရင်လည်းကာကွယ်မှုဒီလမ်းတွေခင်ဗျားတို့ကကြိုတင်စီစဉ်ထားမယ်ဆိုရင်လည်းပဲဒီလုပ်ငန်းကိုလုပ်တင်တယ်ကြောင့်မလို့လုပ်ငန်းတစ်ခုပဲလုပ်ထုတ်လုပ်မှုတစ်ခုပဲလုပ် project တစ်ခုပဲလုပ်ဖြစ်လာနိုင်တဲ့အကျိုးအပြစ်စီမံခန့်ခွဲမှုကိုကြိုတင်စီစဉ်ဖို့ risk analysis လို့ခေါ်တယ်အဲ့ risk analysis ဒီလမ်းစဉ်ကိုမှလုပ်ငန်းတိုင်းမှာအသုံးချဖို့ဆိုတယ်So therefore, before that you are introducing before you doing anything, any business or any process or any project, first step is you have to do the risk analysis. Whether how much damage and how much environment damage, how much injury can happen, how much loss can happen, you have to concern about, and you also have to determine the appropriate risk prevention method, risk elimination procedure. They are also important. So that every industry, you must find that your task can be risky. Therefore, you need to assess the risks before you doing anything. ကြောင့်မလို့ engineer တယောက်ပဲဖြစ်ခင်ဗျားတွေနဲ့အလုပ်ရုံတစ်ခုပဲဖြစ်လုပ်တဲ့အခါမှာအကျိုးအပြစ်ကိုခင်ဗျားကြိုပြီးတော့မှစီစစ်တာ risk analysis လို့ခေါ်တယ်။အဲဒီ risk analysis ကိုမူတည်ပြီးတော့မှလုပ်တယ်မလုပ်တယ်စဉ်းစားရမှာဖြစ်တယ်။ So that this is a risk analysis. Risk analysis means that here is a consequence. This is a possibility, probability. No? Risk is a very high, consequence is very high. This is a red color. Red color is it can happen easily. Also, a consequence is very high. Red color. Yellow color is this is a moderate, and green is a no risk. So that when you are doing the risk analysis, you have to do the activity within the green area, not the red area. ဒါကြောင့်ပါလဲဆိုတော့ဒီ risk analysis လုပ်တဲ့အခါမှာဒါကဘယ်လောက်ထိအကျိုးပြဖြစ်စေလိုက်တယ်လဲအကျိုးပြဖြစ်စေနိုင်တယ်ဒါကတော့ဘယ်လိုဖြစ်နိုင်ကြဘယ်လောက်ရှိတယ်လဲဖြစ်နိုင်ကြလည်းများတယ်အကျိုးပြကလည်းများတယ်ဒီလို area ကပါလဲဆိုတော့ red color နဲ့ပြထားတယ်ဖြစ်နိုင်ကြနည်းတယ်အကျိုးပြကပြဿနာမရှိဘူးဆိုတော့ green ပြထားတယ်အဲ့တော့ဒီ green ပြထားတဲ့ area မှာခင်ဗျားလုပ်ငန်းကြီးလုပ်ရမယ် red ပြထားတဲ့ဟာမှာခင်ဗျားမလုပ်သင့်ဘူးဒါကပါလဲဆိုတော့လုပ်ငန်းတစ်ခုလုပ်တဲ့အခါခင်ဗျား risk analysis ကိုကြိုပြီးကြည့်ရမှာဖြစ်တယ် so that before you starting doing anything, you have to determine about the risk analysis table. This is for the probability, this is for the consequence. Probability is very high, consequence high. This area is a high risk area, red color. So those areas and those that you cannot do it. You only have to do the low risk and the low probability. That area, the task you have to do. This is the risk analysis. So risk analysis is very important for the engineer. Engineer လုပ်ငန်းတွေလုပ်ဖို့ပါလဲဆိုရင်ဒီ risk analysis ကအရေးကြီးတာဖြစ်တယ် So therefore that there will be this four kind of the thing you have to follow risk analysis for the task or work area this is risk analysis and what method statement means that you want to safely and successfully produce your production system or that you have to implement the project in this case you have to write down the appropriate work method statement Systematic work method and statements are very important. Soဒါကဘာလဲဆိုတော့ work method and statement တွေကဘာလဲဆိုတော့ဒီလိုနီးနဲ့လုပ်တဲ့အခါမှာဘယ်လိုနီးနဲ့လုပ်ရင်အန်ဒီရယ်ကင်းကင်းရှင်းရှင်းနဲ့အောင်မြင်စွာပြုလုပ်နိုင်မလဲအဲ့လိုပြုလုပ်နိုင်မဲ့နီးလန်းစင်တွေရေးသားခြင်းရတာဘာလဲဆိုရင်
work method statement လုပ်တာလို့ခေါ်တယ်နော်အဲ့ဒါမျိုးလည်းလုပ်ဖို့လိုတယ် Now toolbox meetings are the workers instructing the worker what to do. So this is toolbox meeting. Every industry they must organize a toolbox meeting. In this case are the factory manager, engineer, supervisor. They must talk to the worker what kind of activity has to do, what kind of element have to do, what are the important aspects. They must be informed. So toolbox meeting need to be regularly arranged at the industry to convey the message from the management to the worker what to do. This is also important. ဒါကြောင့်မို့ toolbox meeting ကတော့ဘာလဲဆိုတော့အလုပ်သမားတွေစက်ရုံလုံးမှာချမှတ်လိုက်တဲ့ New Zealand စနစ်တွေကနော်အချိန်ကိုမူတည်ပြီးတော့မှထုတ်လို့ရေးစနစ်တွေပြောင်းလဲနိုင်တယ်ပုံပြတဲ့ပစ္စည်းတွေပြောင်းလဲနိုင်တယ်အဲ့ဒါကမှနောက်ကအန်ဒီရဲ့လုံခြုံရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့နော်စနစ်တွေပြောင်းလဲနိုင်တယ်အဲ့လိုပြောင်းလဲနိုင်တဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုမှသက်ဆိုင်ရာစက်ရုံအလုပ်ရုံစီမံခန့်ခွဲတဲ့လူတွေကဆိုရင်အောက်ခြေမှာရှိတဲ့အလုပ်သမားတွေကိုအကြံပေးတာတွေပြောတာတွေမှန်မှန်အစည်းအဝေးလုပ်တာတွေဒါတွေကဘာလဲ toolbox meeting လို့ခေါ်တယ်အဲ့လို toolbox meeting ကိုလုပ်ဖို့လိုတယ် The next one the authority to the work permit. Authority to work permit is in Australia if you want to do the electrical job you must have the electrician license. Electrician license authority to work permit. Not only the authority to work permit, if you want to climb up and do the job, in this case, you must have the appropriate clearance, working at the height certificate. This is also the authority. If you want to enter to any power station, you have to operate something. In this case, you must have the appropriate authority work permit issued by the power station. Also, that you want to go underground and you want to do something. In this case, you have to work in the confined space area, authority work permit is also important. So that the worker need to be trained to do the job at the working at the height, to work at the power station, to work underground, to work in a confined space. Those are the authority to work permit. Without the authority work permit, the worker cannot be do it. So the appropriate legislation also need to make sure that only the competent person, appropriate trained person, can be issued with the authority to work permit to work in a particular kind of the job. အဲ့တော့ဒါကဘာလဲဆိုတော့ authority work permit ဆိုတာကအလုပ်တွေကိုခင်ဗျားလုပ်ချင်တယ်ဆိုရင်နော်ခင်ဗျားကိုလုပ်ခွင့်ပေးတဲ့နော်ခွင့်ပြုချက်ရှိရမယ်။ဥပမာခင်ဗျားအော်စတြေးလျနိုင်ငံမှာလျှက်စစ်နဲ့ပတ်သက်ပြင်ဆင်ရင်ခင်ဗျားလျှက်စစ် license ရှိရမယ်။ license ကြီးပါခင်ဗျားလျှက်စစ်လုပ်ငန်းလုပ်လို့ရတယ်။ထို့သူခင်ဗျားအမြင့်ကြီးတက်ပြီးတော့မှလုပ်ချင်တယ်ဆိုရင်အမြင့်ကလုပ်လို့ခွင့်လေ့ကျင့်မှုလက်မှတ်ရှိရမယ်အဲ့ဒါမှခင်ဗျာအပေါ်တက်ပြီးတော့လုပ်လို့ရမယ်ခင်ဗျာတကယ်လို့ power station တွေဓာတ်အားပေးစက်ရုံတွေဝင်ရင်လည်းဆိုရင်အဲ့ဒီ power station ကိုဝင်ခွင့်ပြုတဲ့လက်မှတ်ရှိရမယ်ဒါမှခင်ဗျာအဲ့မှာလုပ်လို့ရတယ်ထို့ခင်ဗျာမြေကြီးအောက်မှာတူပြီးတော့သွားပြီးတစ်ခုလုပ်ချင်တယ်ဆိုတော့ဒီကျင်းကျက်တဲ့ area တွေ confined space area ပေါ့အဲ့ဒီ area တွေမှာအလုပ်လုပ်ခွင့်လက်မှတ်ခင်ဗျာရှိရမယ်အဲ့ဒီဟာတွေကလည်းခင်ဗျာနေတိုင်းအဒီလက်မှတ်တွေထုတ်ပေးတာမဟုတ်ဘူးဒါနဲ့ပတ်သက်လို့တင့်တော်တဲ့သင်တန်းတွေသင်ပေးတယ်သင်ပေးပြီးတော့မှကျွမ်းကျင်တဲ့လူတွေကိုထုတ်ပေးတယ်။ဒါကြောင့်မို့ခင်ဗျားအနေနဲ့ကအရေးချင်းတွေမကဘူးသက်ဆိုင်ရာအလုပ်ကိုလုပ်နိုင်ဖို့အတွက်နော် authority work permit တွေရှိဖို့လိုတယ်။ဒီလိုလုပ်ဖို့ကထိမ့်သိမ့်မရတာ။ဘာမှဒီမှာကျတော့ဘာဖြစ်လဲတော့တက်လုပ်လိုက်နော်ပြီးတော့သေကြနော်အဲ့လိုတွေဖြစ်တာလေမလုပ်တတ်လုပ်တတ်သွားလုပ်ကပေါက်ဝဲအဲ့လိုမျိုးဖြစ်တာ။ရောက်လို့အဲ့လိုဖြစ်အောင်နော်သက်ဆိုင်ရာအစိုးရတွေအာဏာပိုင်တွေကနေပြီးတော့မှဘလို့လူမျိုးတွေကပဲလက်ကျင်ပြီးလုပ်ထားတယ်ဆိုတာကိုထုတ်လုပ်ပေးတဲ့ဟာပါလဲဆိုရင်authority work permit ဆိုတာရှိတယ်အဲ့ဒီစနစ်လေးခုကလိုတာဖြစ်တယ် So in this case I talking about the every industry before you start doing the any job firstly you may need to do the risk analysis for the task of the work area work method statement toolbox meeting and meetings and authority to work permits are very important aspect in order to prove the compliance and the appropriate documentation must be completed and so that every job you must have this re-analysis method, work method statement, toolbox meeting, and authority to work permit. Those are the four kinds of the documentation need to be retained by the any industry, any manager regarding their job. ရမလို့ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ကတော့ဒီလိုတော့အကျိုးအပြည့်စီစစ်တဲ့စနစ်တွေနောက်တစ်ခါအလုပ်လုပ်တဲ့နီလန်းစင်တွေနောက်က toolbox meeting တွေနော်အလုပ်လုပ်ခွင့်ပြုတဲ့နော်အကြောင်းအရာတွေဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီလေ့ကျင့်မှုလက်မှတ်ဒီစာရွက်စာတမ်းတွေကိုစိစစ်စုစည်းဖို့လိုတယ်အဲ့လိုလိုဖို့နော်ဒါတွေအကုန်လုံးကဘယ်လို document တွေဘယ်လိုလုပ်ရမယ်ဆိုတာကို
နော်စက်ရုံလုံုံတိုင်းတွေမှာထိန်းသိမ်းသားဖို့လွယ်ဒါတွေအားဆိုရင်ဒါဒီတင့်တော်တဲ့ဒီ document တွေနော်အထောက်အထားတွေဘယ်လိုလုပ်ထားရမယ်ဆိုတာကိုဖော်ပြတာဖြစ်တယ် So the appropriate personnel are consulted to ensure work coordinate effectively with the other involved အဲ့တော့ဘယ်လိုလူတွေကနေပြီးတော့မှဒီအလုပ်လုပ်ရမလဲနော်အဲ့လုပ်တဲ့ခါမှာဆိုရင်တခြားလူတွေနဲ့ဘယ်လိုပူးပေါင်းလုပ်ရမလဲဒီလိုပုံစံမျိုးလည်းလေ့ကျင့်ဖို့လိုတယ် Materials are obtained and checked across them with the established procedure to comply with the requirement အဲ့တော့ခင်ဗျားတို့ရရှိလာတဲ့ပစ္စည်းကိရိယာတွေနော်ဒါတွေအကုန်လုံးလည်းတင့်တော်တဲ့နော်စံချိန်စံရုံးရှိမရှိစစ်ဆေးရမယ်လိုအပ်မှုရှိမရှိလည်းစစ်ဆေးဖို့တွေလိုတယ် and the location in which assembly are to be undertaken is determined from the requirement ဘယ်နေရာမှာဒီလုပ်ကိုလုပ်မလဲအဲ့လုပ်ခါမှာလုပ်ရတဲ့အလုပ်ကိုမူတည်ပြီးတော့မှနော်ဘယ်လိုရမှာဒီအလုပ်ကိုလုပ်မလဲအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့နေရာဟိုသတ်မှတ်ရမယ်ဒါမျိုးတွေလုပ်ဖို့လိုတယ် and the main area that reduction can occur so that in this case are the domestic commercial industrial trade related technology energy efficient retrofit they are also important to reduce the risks ကြောင့်မလို့ဒီ risk အန္တရာယ်ဖြစ်မှုတွေကဘာလဲဆိုတော့ဒီ domestic တွေ commercial တွေ industrial တွေနောက် trade နဲ့ဆက်ဆက်နေတဲ့နီးလန်းစင်တွေနောက်ပြီး energy ကိုနော်ထိထိရောက်ရောက်သုံးပြီးတဲ့နီးလန်းစင်တွေဒါတွေအကုန်လုံးမှာဒီ နော် waste reduction လုပ်ဖို့လိုတယ် accident reduction လုပ်ဖို့လိုတယ် so those are the main area where the reduction can occur domestic commercial industrial trade related to technology and methods and energy efficient retrofit therefore the every industry must have the appropriate procedure regarding the work procedure resource kit or waste removal disposal arrangement waste separation and recycling arrangement those are important for every factory must possess that system အဲ့တော့ဒီလိုစက်ရုံလုပ်ငန်းတွေမှာဘာတွေအရေးကြီးလဲဆိုတော့အလုပ်လုပ်ရမယ့်နီလန်းစင်တွေလိုတယ်နောက်တစ်ခါအလုပ်ဖို့အတွက်လိုအပ်တဲ့ပစ္စည်းကိရိယာတွေလိုတယ်ဒီနော်ထုတ်လုပ်တဲ့အညစ်အကြေးတွေကိုဘယ်လိုဖယ်ထုတ်ရမယ်ဆိုတာလည်းလိုတယ်နောက်ပြီးအဲ့ထုတ်လုပ်တဲ့အညစ်အကြေးတွေကမှဖယ်ရှင်းဖို့တွေပြန်ပြီးတော့အသုံးပြုမှုတွေဒီစနစ်တွေကစက်ရုံလုပ်ငန်းတွေမှာလုပ်ဖို့လိုတာဖြစ်တယ် so that we also need to ensure that workplace environmental risk resource efficiency issues are identified အဲ့တော့အလုပ်တွေမှာဆိုရင်တော့ဒီဟာနည်းနဲ့ပါရှိနေတယ်ဒီနော်အလုပ်တွေမှာဘယ်လိုနည်းနဲ့အန္တရာယ်တွေဖြစ်စေနိုင်တယ်လဲဖြစ်စေလိုက်တဲ့ဟာတွေကိုလည်းကြိုသိထားဖို့လိုတယ်နောက်တစ်ခုကအဲ့ဒီမှာသုံးပြုမဲ့ဒီ resource တွေသုံးမဲ့ပစ္စည်းကိရိယာတွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့ efficiency တွေတိုးတက်လာဖို့စွမ်းရည်တွေတိုးတက်လာဖို့အဲ့ဒါတွေကိုလည်းလုပ်ဖို့လိုတယ် therefore before every work you need to make sure that workplace environmental risk and resource affecting issues are need to be identified in this those are include the disposal of the packaging and proposal of the spent growth mercury and also the recycling the scrap copper segregation of the waste in the bin and unnecessary packaging disposal of scrap and the liquid waste and purchase of environmentally sustainable appliances and minimize vehicle use and cleaning fluid clearing workplace those are important aspects of this waste proposal method ဒါတွေကတော့ပါလဲဆိုတော့ဒီလိုအညစ်အကြေးတွေဖယ်ထုတ်တဲ့ခါမှာဆိုရင်ဘယ်လိုနည်းနဲ့နော် package လုပ်ထားတဲ့ဟာတွေကိုဘယ်လိုဖယ်ထုတ်ရမလဲအဲ့ဒီမှာဒီ mercury တို့ fluoride တို့ဒီမီးကြောင်မီးလုံးတွေဘယ်လိုနည်းနဲ့နော်စွန့်လို့မလဲနောက်ပြီးအဲ့ဒီနော်တတ်သူအစာအနာတွေရောဘယ်လိုလုပ်မလဲနောက်အဲ့ဘယ်ဘင်းတွေမှာဘယ်လိုအမြင့်ဟာတွေကနော်အမျိုးသားတွေပေါ့လေသူက recycle လုပ်ရသူက recycle လုပ်လို့မရဘူးဒါတွေဘယ်လိုနည်းနဲ့ခွဲကြမလဲနောက်တစ်ခါမလိုအပ်ပဲနဲ့တော့ package လုပ်တဲ့ဟာတွေရော short ဘယ်လို short ချမလဲအဲ့ဒီကမှနော်ဒီအပိုင်းအစတွေရောအရေးတွေဒီအညစ်အကြေးတွေဘယ်လိုနည်းနဲ့ဖယ်ရှားမလဲနောက်တဘာဝပတ်ဝန်းကျင်နဲ့နော်လိုက်ရောညီတွေရှိတဲ့ပစ္စည်းမျိုးတွေဘယ်လိုဝယ်မလဲနောက်တစ်ခါဒီမော်တော်ယာဉ်ကိုအသုံးပြုတာဘယ်လိုနည်းနဲ့ short ချမလဲနောက်ဒီတန့်ရှင်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီငွေအရေးတွေဘယ်လိုသုံးမလဲနောက်ပြီးတော့ဒီ work space မှာ workplace မှာဘယ်လိုနည်းနဲ့ရှင်းလင်းလုပ်မလဲဒါမျိုးတွေအကုန်လုံးလည်းလုပ်ဖို့လိုတယ် so those are the important aspects of any factory they must follow the those procedure ဒီစက်ရုံတိုင်းမှာဒီနည်းလမ်းစဉ်တွေအသုံးပြုဖို့လိုတယ် so therefore those are there I think is every environment that disadvantage material must be avoided reduce reuse, recycle, recover, treat and dispose. This method applies to you. So this is the most preferable is avoid, reduce, reuse,
recycle, recover, treat and dispose. This is a list preparable. ဒါတော့ဘာလဲဆိုတော့ဗျာနော်ခင်ဗျားတို့ပစ္စည်းတစ်ခုကိုလုပ်လိုက်တယ်ဒီပစ္စည်းကတဘာဝပတ်ဝန်းကျင်ထိခိုက်စေနိုင်တယ်ထိခိုက်စေနိုင်တယ်ဆိုရင်အကောင်းဆုံးကတော့ဒါမသုံးတာအကောင်းဆုံးပဲဒါမှမဟုတ်အသုံးပြုဖို့ရှော့ချရမယ်ဒါမှမဟုတ်လည်းပြန်ပြီးသုံးနိုင်အောင်လုပ်ရမယ်ဒါမှမဟုတ်လည်းဒီဟာကိုပြန်ပြီးတော့နော် recycle လုပ်ဖို့လိုတယ်နောက်တစ်ခါဒါကိုပြန်ပြီးတော့ recover လုပ်ဖို့လိုတယ်ဒါကိုပြုပြင်ဖို့လိုတယ်ဒါကိုပြီးတော့မှလွှတ်ပစ်ဖို့လိုတယ်ဒါမျိုးတွေအကုန်လုံးကဆိုရင်ဒီနီးလန်းစီကိုသုံးရမှာဖြစ်တယ်ဘယ်ပစ္စည်းပဲခင်ဗျားသုံးဒီပစ္စည်းကိုမသုံးမဲ့ရှော့ပတ်ဝန်းကျင်ကိုထိခိုက်နိုင်မှာမျိုးခင်ဗျားကရှောင်ရှားနိုင်မလားရှော့ချနိုင်မလားပြန်သုံးနိုင်မလားပြန်ပြီးတော့ထုတ်လုပ်နိုင်မလားပြန်ပြီးရယူနိုင်မလားပြုပြင်နိုင်မလားလွှတ်ပစ်နိုင်မလားဒီအချက်တွေခင်ဗျားကစဉ်းစားရမှာဖြစ်တယ်ဒီလိုစဉ်းစားတဲ့နီးလန်းစီကိုသုံးရမှာဖြစ်တယ်ဆို those is the way any are environmental impacts material we have to follow this process we must avoid or we reuse recycle recover treat and dispose so those tables must be used so therefore before you are using any material or any particular material you need to concern about how much that material can give the environmental damage so that the best thing is that you have to avoid and you can avoid you must consider a way to reuse recycle recover treat at least finally you have to dispose so this is why the method so this kind of the procedure must be understood by the engineer and technician regarding the usage of the material to protect the environment ဒါကြောင့်မလို့ဒီနီးလန်းစီတွေကပါလဲဆိုတော့ engineer တွေအကုန်လုံးဒီ technician တွေအကုန်လုံးကဆိုရင်เนาะဒီသုံးတဲ့အခါမှာဘယ်လိုနည်းနဲ့သုံးပြီးတော့မှဒီပစ္စည်းတွေကိုအသုံးပြုမလဲเนาะသုံးတဲ့အခါမှာဘယ်လိုနည်းနဲ့ကာကွယ်မလဲဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့သိထားဖို့လိုတယ် Therefore I summarize what I have taught ဒီနေ့ပတ်သက်လို့เนาะကျွန်တော်အခုပြောပြတဲ့ဟာနဲ့ပတ်သက်လို့ကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့เนาะပြန်ပြီးချုပ်ပဲSo general engineering sustainability, I have talked about my topic is general engineering and sustainability. So sustainability is we issue about the whole world issue. The government I talk about the whole world issue. What is the greenhouse impact? I talking about the whole world is related to the individual country, government legislation. Government legislation. So this way, every country on the world, the government must have the appropriate legislation. They must make the appropriate legislation to protect the war, to protect the natural resources, and to protect the environment. So this is the whole world legislation. Then I talking about how the whole world government legislation is an authority. Appropriate authority, they must produce the work methods. Rule. Appropriate work methods and appropriate industrial rule, they must be set by the appropriate authority. So those rules are then go to the government, go to the factory and business. Those rules must be conveyed to the factory and business. Then go to the individual worker. So the worker must follow the rule. They are also related. So therefore that they are the environment that are the whole world sustainability issue. They related to the environmental legislation, and also the authority must set the appropriate work method and rules, and factory and business, and the worker. So this is that I had talking about the whole picture. In the meantime, I talking about the industry.
industry is firstly important is a risk assessment. Before you do any job, you have to follow the appropriate risk assessment. Risk assessment is very important for any industry. And then we're talking about the work procedure. Very work procedure must be utilized. In this case, appropriate work method, toolbox meeting. So this is the way the worker need to produce with the appropriate work method, work procedure, appropriate toolbox meeting. Then we have to produce the appropriate waste disposal method. Appropriate waste disposal system is also important. အဲ့တော့ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ကကျွန်တော်เนาะအခုပြောရမှာပါလို့ဆိုရင်ဒီเนาะ sustainability နဲ့ပတ်သက်လို့ကတော့ဘာနဲ့ဆက်ဆက်နေဆိုတော့ဒါဆက်ဆိုင်ရเนาะတကဘာလုံးနဲ့ဆက်ဆက်နေတယ်တကဘာလုံးဆက်ဆက်နေတဲ့ခါမှာအဲ့တကဘာလုံးကနေပြီးတော့မှเนาะဒီကဘာနဲ့ပတ်သက်တဲ့ကဘာမှာရှိတဲ့တရားစားပစ္စည်းတွေကဘာရာသီဥတုတွေထိန်းသိမ်းမှုနဲ့ဆက်ဆက်နေတယ်အဲ့ဆက်ဆက်မှုကနေပြီးမှဘာဆက်ဆက်နေလဲဆိုရင်အစိုးရတွေကတက်ဆိုင်ရเนาะဥပဒေတွေထုတ်ပေးရမယ်အဲ့တော့မှအစိုးရနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီဌာနဆိုင်ရာတွေအုပ်ချုပ်မှုသားအာဏာပိုင်တရားနေပြီးလိုအပ်တဲ့အလုံးဒီလန်းစင်တွေဒူးတွေထုတ်ပေးရမယ်ပြီးတော့မှသက်ဆိုင်ရာ factory တွေ business တွေကိုမှအဲ့အရာတွေကိုပေးရမယ်ပြီးတော့မှသက်ဆိုင်ရာအလုပ်သမားတွေကိုညွှန်ကြားပေးရမယ်ဒါတွေကဆက်ဆက်နေတာဖြစ်တယ်။နောက်အလုပ်တိုင်းတွေမှာဘာတွေလိုအပ်တဲ့ဆိုတော့ risk assessment လုပ်ဖို့လိုတယ်။ risk assessment ကတော့အကျိုးအပြစ်တွေဘယ်လိုရှိနိုင်မလဲဒါအောင်ရှိရမယ်။နောက်အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့အလုပ်နည်းလမ်းစဉ်တွေပြုလုပ်ရမယ်အလုပ်နည်းလမ်းစဉ်တွေနောက်ကအလုပ်သမားတွေပတ်သက်ညွှန်ကြားမှုတွေပေးရမယ်နောက်က waste ကိုဘယ်လိုဖယ်ထုတ်ရမယ်ဆိုတာကိုပြောတာဖြစ်တယ်။ So the two days I summarize what I have talking about. I talking about the sustainability issue. Sustainability is the whole world issue. They also the government must have the appropriate legislation. They must have the appropriate legislation. And the authority must follow the legislation and must produce the appropriate work procedure. And environment and business must follow those procedure and methods. And then also the factory business and the worker must follow. Those are they also related. The sustainability is related to from the whole world to individual worker. In the meantime, every work, you must have the appropriate reassessment method. And workplace procedure, work methods are important, and the worker must be instructed at the toolbox meeting. In the meantime, waste disposal systems are also important. This is why we are talking about the whole world sustainability issue. ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ကတော့ဒီနေ့ကျွန်တော်အခုပြောပြတဲ့ဟာကဘာလဲဆိုရင်တော့ဒီ sustainability နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာကိုပြောတာဖြစ်တယ်sustainability issue မှာเนาะဒီနေ့သဘာဝနဲ့ပတ်သက်လို့ sustainability issue နဲ့ပတ်သက်လို့ကျွန်တော်ပြောတဲ့အချက်မှာဘာပါလဲဆိုတော့ဒီကမ္ဘာလုံးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ကမ္ဘာလုံးနဲ့ပတ်သက်လို့เนาะဒီကမ္ဘာရာသီဥတုတွေဘယ်လိုเนาะထိန်းချုပ်ရမယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုကျွန်တော်ပြောတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီခါမှာကမ္ဘာလုံးနဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะဒီစနစ်တွေကအစိုးရတွေနဲ့ဆက်ဆက်နေတဲ့အကြောင်းကိုပြောတယ်အဲ့အစိုးရနေရာတစ်ဆင့်သက်ဆိုင်ရာအာဏာပိုင်တွေသက်ဆိုင်ရာအလုပ်ရုံစက်ရုံတွေဘယ်လိုတွေဆက်ဆက်နေလဲဆိုတဲ့အကြောင်းကိုကျွန်တော်ပြောတာဖြစ်တယ်။ရောက်လို့ကမ္ဘာလုံးဆိုင်ရာเนาะဒီရေရှည်သီလခိုင်မြဲမေစံဒီလားစင်တွေဒီကမ္ဘာတစ်ခုလုံးဆိုင်ရာရှုထောင့်ကနေပြီးတော့ဘာတွေဆက်ဆက်သွားတဲ့အစိုးရတွေနဲ့တစ်ဆင့်အာဏာပိုင်တွေအလုပ်ရုံစက်ရုံတွေနဲ့အလုပ်သမားသူချင်းစီကိုဘယ်လိုဆက်ဆက်သွားတယ်ဆိုတာကိုပြောတာဖြစ်တယ်။ဒါပထမတစ်ချက်။နောက်ချက်ကတော့ဘာပြောခဲ့လဲဆိုတော့အလုပ်လုံးဝင်တိုင်းမှာဆိုရင်ဒီအန်ဒီယာဖြစ်စေနိုင်မဲ့ဒီလားစင်တွေကိုမှစီစစ်မှုလိုတယ်။ risk analysis တွေလုပ်ဖို့လိုတယ်။အဲ့ဒီခါမှာကျွမ်းကျင်တဲ့လူတွေကိုမှနော်လေ့ကျင့်ပေးတဲ့စနစ်တွေ work authority work permit တွေလုပ်ဖို့လိုတယ်အဲ့ဒီကမှနော်
လုပ်သမားတွေကိုစီစဉ်ညွှန်ကြားပေးတဲ့ two box meeting တွေကိုစီစဉ်ပေးဖို့လိုတယ်နောက်ဆုံးစက်ရုံလုံးတွေမှာဆိုရင်ဒီလိုအန်ဒီရဖြစ်စေနိုင်မဲ့နော်ဒီပစ္စည်းတွေကိုဘယ်လိုနည်းနဲ့ဖယ်ရှားရမယ်ဆိုတဲ့အဆင့်တွေကိုပြောတာဖြစ်တယ်ဒါတွေကဘာလဲဆိုတော့ engineer line လုပ်မဲ့လူတွေအကုန်လုံးခင်ဗျာ electrical engineer လို့ civil engineer လို့ mechanical ပဲလို့ဒီ sustainability issue က engineer တိုင်းနဲ့ဆက်ဆံတယ်အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့အကြောင်းကိုဒီနေ့ကျွန်တော်ပြောတာဖြစ်တယ် so that I talking about the sustainability issue whether you are an electrical engineer or civil engineer or mechanical engineer any kind of engineer sustainability is a common issue for the all engineer you must have this responsibility not only for yourself but also for your business your factory and ultimately your country and the whole world you must be responsible person responsible worker who can protect this your environment who help understand your responsibility to protect your environment and to protect your world so this is as individual workers must have that knowledge so therefore before you are starting to beginning to learn the engineering you must have the concept or you must know the concept of the sustainability you are the person who not only is doing for yourself but also preserving the whole environment for your community for your country and also your world so the responsible conduct of the work practice are very important for any engineer and any technician any worker this is why today's lesson I begin with the sustainability issue so every worker or any engineering student you must have the basic concept of you must understand the basic concept of the sustainability before you are learning the engineering therefore you will be the responsible engineer and technician who can do the best for your country and your community and your so this is very importantအဲ့တော့ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ကျွန်တော်စရင်းပြောတဲ့ခါမှာဆိုရင်ခင်ဗျာ engineer ပဲလုပ်တော့ technician ပဲလုပ်လို့အလုပ်သမားပဲလုပ်လို့နော်ရေချေတီတာခိုင်မြဲစေတဲ့တဘာဝပတ်ဝန်းကျင်ထိမ့်သိမ်းရဆိုရင်ပထမအရေးကြီးတယ်အဲ့ဒီနော် idea ခင်ဗျာအနေဆုံးရှိဖို့လိုတယ်ဒါမှသာခင်ဗျာအနေနဲ့ကတာဝန်ပြီးတတ်တဲ့ပြည်သူရောက်ခင်ဗျာဖြစ်မှာဖြစ်တယ်အဲ့လိုဖြစ်ဖို့အတွက်ဒီ engineer သင်ခန်းစာမှာဒီနေ့ကျွန်တော်စပြောတာပါလဲဆိုရင် sustainability အကြောင်းကိုစပြောတာဖြစ်တယ် so this is the tools are train the appropriate responsible technician and engineer we must focus on the sustainability this is why at the very beginning of my lesson I introduce with the sustainability ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ဒီ engineer ပညာမစခင်မှာဆိုရင်ဒီ sustainability အကြောင်းကိုကျွန်တော်စတာဖြစ်တယ် so this is my lesson so today's lesson is I not only talking in the Burmese but also in the English so that my lesson can be understood by all the students all over the world not only Burmese students but also the other international students and this is for my public lesson I do this favors like and for the individual students if you enroll in this case you can join our Google meeting link and you can make the discussion you can ask the question အဲ့တော့ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ကတော့ဒါကတော့ဒီ Facebook Live ကတော့ဘယ်သူမှကြည့်လို့ရအောင်လုပ်တာပဲဒါပေမဲ့ IUIO ကခင်ဗျားတို့เนาะဟိုစည်ရင်းသွင်းထားတဲ့အကြောင်းသားတွေအနေနဲ့ကတော့ Google Meeting link ကိုဝင်လာပြီးတော့အဲ့ဒီမှာเนาะတို့ကတို့ဆွေးနွေးလို့ရတယ် so this is for my lesson for today ဒါဆိုရင်ဒီနေ့ကျွန်တော်ပြောတဲ့သင်ခန်းစာပဲဖြစ်တယ်